Horo betoso ase kaunti ya Nyamira asabarai kurwa sorgongo rwagusi habako serikali yabona okoboko nigo batwara ebikaro n'abananchi meye bunge ya North Mugirango hamboneria West Mugiranga ase kaunti ya Nyamira iligo sababa menyi bechinseme cyoko alibaga oburai bwayo murai bwense William Ruto entunde yakabere egati yabari bekirana ngamono mujumbe w'ebunge ya South Mugirango Mheshimiwa Silvana Zosoro ubunge w'ebunge ya West Mugirango mwakili Steve Mogaka mwakilishi wa basubati ase kaunti Mheshimiwa Jerusha Momanyi wajumbe w'ebunge ya Kitutu cha North Mheshimiwa Jafet Nyakundi mjumbe omochore Irene Mayaka mwasenato mochore Siokenyuri mwakilishi wa basubati ase kaunti ya Kisii Doris Donya negati abande abwasobwa mo basabira abananchi weso kya sobonge na kurori baga uchi ase serikali yabone ikirani amagendro bunago tumanyo muri Kito Steven Nyariki Embunde Kai abarai abare maiga ya serikali yo murai wense Dr. William Samoei Ruto niga sentunda yende bakora chitaro ibere hase county ya Nyamira aseri tangani bachakera etaro hasensemo ya Getwebe ewodi ya mawawe bunge ya North Mugirango ime ya Nyamira ase bakoromo yego mutangani maiga ya yego swa sensemo ya Kibirigo ime ya viongozi ase ganga yo koralia nga umugusi asire William Ruto asentunda ya kabere ndokora tutam echiro ochora bajumbe indiego cha koigurre 2027 Jumaine maeria chikura 2027 ihomo ndobwate engombe ya yako niga 2025 omuntu yiraro cha sagucha ihom lakini emwanjora tengena ko chombe cha 2027 chigurali lakini mwanjorete West Mugirango mwanjorete ekarona te para ya bonden koenda magombo abu West Mugirango asirienjo abantu baito understand india serikali yagokora ekiagera asama tukaitire twabeire togotejeri bananchi bagokora ase serikali naintie kuna bananchi itomonye tena anything that you may want kende yesu turatake kuitakiria ase serikali usiintegerere mugakera Raila bande mugakera Ruto chikura chierire budget yetigwe tangania ya kabere bole tole budget ya maana ya magenderero inwe muhakerete Ruto na inu muhakerete Raila muachakire kwemi changa mutagetimono mutageti omuntu kuroko William Ruto mutageti Raila Odinga omanyire kwamwa una mutageti agokobe bintu byonse pi agukwanekere kioni go baereire ubuyabwa bekiruna serikali ya Kenya Kwanza kose serikali ya broad based kwene kinga omugusibo igongo ewaregetari asensemo ya magendro ayukorenga na barabu baereire nigo gusiko nyora yatigurwe maega atirense nogo konya abaremi tori diuzidi go lidio woyo lichense abare bagende mugundu 2022 ligo lidio woyo tuna serikali yale 7,000 wanda igaligo iliyo wende twasedele 2,000 chibuit our money is 500 million chisa ile chikobeka estimakero mochie West Mugirango including Bosama oyo mchemba na chakon oyo mosti umugaga momo eduta mwanja wewe oyo onde ntogoro momo bogavana mwanji mongina ntogoro momo ego kora karmo aji kuna bro yango momora men na muna kungu akaraba ile dinto kantu asigo yesi pi era twari ko batavira na ndio kaunti ya Itondu tagetekile na ndio kaunti ya Itondu kina oiketu ale the right people nigo kobo mo baereire ubuyabo igo bokwene kinga gusite rigo tigara isko ya serikali nabo igendere gosira inyomba eyuere tayari yagachirwe na gotiga gosemeria igento batararwa kirina maiso omonto ninto njubiri agotoira ebwate segi enyomba egotuma itogochia toro kinyomba tokoreki tokosa William Ruto babwate nyomba ebwate oboke ebwate sukari ebwate muito mboso atore Nyamira mwangokiri Steven Nyariki Embunde Enzoko TV Nyamira.